squishy. Iya, udah lama nih. Jangan. Gak seru kalau nggak ada squishy. Iya. Aduh, jadi ngantuk. Tidur aja yuk. Slow cuman sedikit ini. Aduh, tapi gak apa-apa, milk butter aku suka. wow, easy. Ini slow tapi gue wow, cream. Jangan, Nah teman-teman, kali ini iya squishy pandaban. Ini pandaban. Bukan pandaban, ini punya aku. Aku paling suka ini. Ini adalah smile emoticon bar. Ini milik Joel. Nah teman-teman, kita tuh punya ini ada tagnya ya teman-teman. Ya tapi tagnya ini kurang dikasih nomor. Tapi soft, gak apa-apa, aku suka. Sama aku pilih Joel teman-teman. Wah, siapa tahu ini babynya atau keluarganya. Terus keluarga ada. Lah kok ada ade sih? Ada. Dek, kita main squishy yuk dek. Iya dek, ayo kita. Nah teman-teman, selanjutnya aku punya yang pink hamster. Aduh, es krim, biar koki channel bar. Bagus sih milih doelnya, karena kayak bar gitu ya guys. Aku suka ini. Ini soft tapi nggak terlalu soft. Wek. Selanjutnya aku punya ini es krim melodi. Aku punya yang ini. Wah, ada benangnya. Nanti kan ini udah ada benangnya, nanti aku akan bikin tagnya. Ini soft. I love this. Ini dia yang udah dicoret ya guys, tapi gak apa-apa karena ini soft. Nah ini dia squishy super candy cupcake. Bagus kan? Tapi ini gak slow tapi wangi. Ini aku punya ini dia yang tadi I love it. Aku punya es krim melodi.
Aries ya teman-teman. Jadi seperti yang biasa. Adi bangun. Bangun. Ini kita main petisi. Hah? I belum fit. Masuk ini yuk. Ada apa yang ini lah teman-teman, ini ya. Ada mini emot ikan ban. Ini emot ikan ban yang semaunya. Gitu. 3. Aku nyulik puisi dong. Satu, dua. Lagi. Ada lagi teman-teman. Ada lagi loh. Ada puisinya. Popcorn. Ini license loh teman-teman. Common, ini common tapi gak apa-apa. Yang license. Mariraku. Ya Allah ya. Ada donat, medium donat. Ada long bread tuh aku udah lama tapi udah di fake teman-teman, tapi gak apa-apa. Jangan lupa di Hai teman-teman, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa thumbs up ya. Request setelah ini Hepa mau bikin apa? Oh ya, jangan lupa di cek channel YouTube aku ya. Jasmine Latifah dan juga jangan lupa buka Instagram kami yaitu Yakin Mazalea dan Jasmine Latifah. Tapi itu dipisah ya, sesuai channelnya dipisah. Oke, jangan lupa di like, comment, share, and